Tere jälle üle pika aja. Täna oleme siis Betsafe'i tehnikakoolis. Ütleme nii, et vahepeal on olnud pikk paus. Oleme saanud pikalt kodus olla, aga nüüd on lõpuks aeg, kus saame kodust välja ka tulla. Vahepeal on mõned testid tehtud nii R5 auto kui WRC autoga ja üks väike kohalik ralli, et vaikselt hakkab rutiin meie juurde tagasi jõudma. Aga siis mõte täna oli selles, et võib-olla natukene lahata neid võimalusi, mis siis sõitjal on auto juures, tegemaks erinevaid seadistusi, nii-öelda võimaldamaks sõita erinevates oludes võimalikult mugavalt ja nii edasi, et siis esimene ja minu jaoks võib-olla kõige olulisem lüli tegelikult üldse võidusõidus on amortisatsioon. Kuna see on ainuke lüli, mis ühendab meid otseselt maapinnaga, siis ütleme nii, et see on see, mis meile annab siis esimese tagasiside, mis auto teeb ja kui vanasti võib-olla oli oluline mootor ja mootori võimsus, siis täna ma usun on oluline see, kuidas kõik see võimsus siis otse maakera pihta saada. Amort füüsiliselt näeb välja siis selline, et mis meil siin on? Meil on peavedru, abivedru, vedruplatvorm, millest saab kõrgust muuta. Siis loomulikult, eks iga auto on disainitud võib-olla erinevalt, aga siit saab konkreetselt Hyundai R5 autol muuta rattakallet ja siis see on koht, kus saab siis põhimõtteliselt reguleerida amordi hüdraulikat, et konkreetselt siin on siis kompressiooni pool ehk on nii-öelda aeglane sisseminev kiirus kui kiire sisseminev kiirus, mida siit siis annab erinevate tüüside kaudu muuta ja üldiselt siin pealpool on välja tulev ehk reboundi pool, et sellel konkreetsel amordil on siis 3 kiirust, mida saab reguleerida. Ja see konkreetne on siis kruusaamort, aga on olemas ka eraldi loomulikult asfaldiamort, mis ütleme nii, et ei ole päris poole lühem, aga on omajagu lühem, et asfalt on nii palju siledam ja jõud on nii palju suuremad, et asfaldi vedrustusel üldse on palju vähem käiku ja oluline on seal rohkem stabiilsus. Mis me siin teha saame? Üldiselt ülesõitude peal katsete vahel põhiasjad, millega me tegeleme, on kõrgus, et kui on mõni linnakatse või vahel on katset siis erinevas olukorras, siis ütleme nii, et mida siledam tee, seda madalama autoga kannatab sõita ja mida siis halvemas seisus tee, seda rohkem on siis nii-öelda distantsi vaja maa ja auto vahele. Ja teine asi, mis meil siin on amordiklikid jällegi, mida siledam tee, seda stabiilsemat autot on vaja ja mida kehvemas seisus tee, seda rohkem vabadust ja seda rohkem tööd amordil on, et ilmselgelt ütleme nii, et eks asju teha, mida siin saab, on väga palju. Teiseks nii-öelda suures pildis üldsegi igaks ralliks pruugib olla üldse täiesti erineva filosoofiaga amorte, et eks ütleme, et selles on juba suurem töö või siis osa inseneridel, et kuidas siis erinevaid võistlusi ette valmistatakse. Ja servises, mis me siis ralli talvel saame teha, on põhiasi on vedrud, et see on ka üks asi, mis annab siis tagasisidet ja stabiilsust autole, aga see on midagi sellist, mida me üldiselt saame teha ainult servises, et need ülejäänud siis jah, põhimõtteliselt ongi kõrguse klikid on, mida me võime muuta kogu aeg. Mida on vaja, et saada võitjaks? Kujutle seda väge, omada meeskonda kõigi teadmiste ja kogemustega. Võitmine on meeskonnasport. Leia oma meeskond.